Durante fulan tolu nia laran, hahú husi fulan Novembru tinan 2023 to'o Janeiru tinan ne'e, Hospital Nasionál Guido Valadares rejistu pasiente ne'ebé baixa iha ICU hamutuk 75. Dezembru to'o Janeiru ohin ne'e, totál pasiente ne'ebé mak baixa iha ne'e 65, 75 pasientes. No totál ne'ebé mak husi Novembru to'o Dezembru ne'e, Novembru to'o Dezembru ne'e, ida-ne'e mak totál pasiente ne'ebé mate, hamutuk 25, 26 pasientes ne'ebé mak konsege salva. Ne'e reprezenta 40% husi totál kazu ne'ebé mak ami atende. Di'ak, di'ak, atendimentu iha ICU rasik agora daudaun, husi ita-nia ministériu rasik hapara ona ita-nia kontratu. Mais ou menus sira implika mós ba prosesu atendimentu. Prontu, relasiona ho rekursus umanus, atendimentu iha ICU, unidade kuidadus intensivus, la'o normál nafatin, la iha impaktu ne'ebé boot ba atendimentu ba pasiente krítiku sira.